Kraksalo Bisramganj thanani Ramnagarni simi Paglibari bwkhak phainai TR 07 A 2892 marin khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 39 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 4 lakh hai wnganw hinwi sakha police. Patimung Deepak Sarkar mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha Bisramganj thanani police. না, না, ওই তো স্যার, এটা হ্যাঁ, মতিলাল পিএসএ, দুবেন। আমার নাম হরি। আস্তে করে কথা। Haino hai phekmungni manwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Bisramganj thanani police. Patimungno twiwi huijak koktwma manjak tongmani hai kheno kwrak salo Ramnagarni simi Paglibari thangmani lamao vehicle checking o achukmani police. Abo hai jorao no TR 07 A 2892 marini khungsa auto malkhungno kasowi naituknani chengmani police. A jorao malkhung bisingo naitugwi manjakha 39 kg sidi kwran, hatio aboni hati dor 4 lakh rangmari hai wngnai hwnwi. Patimungo auto malkhungni driver no arrest khlaiwi thanao twlangwi thangkha police rok. A salni patimungno twiwi o kokno sakha Bishalgarh bwkhaste SDPO Bikash Scindia. अभी हम लोगों ने रामनगर से पागली रोड पे नियर रामनगर एक ऑटो में दो bag cannabis seize किया है, जो पुलिस को normal routine checking के दौरान मिला। सर, वेट कितना है? Wait around 39 KG के अराउंड वेट है उसका। मार्केट वैल्यू कितना है sir? Market value उसका अराउंड 4 लाख रुपए है। सर, कौन सा थाना का पेट्रोलिंग स्टाफ था? ये विश्रामगंज थाना का पेट्रोलिंग स्टाफ था, जिसने normal routine checking के दौरान इसको सीज किया। सर, ऑटो गाड़ी का नंबर क्या है? ऑटो गाड़ी का नंबर है TR 07 A 2892। Yang tei khaksa phaising khe patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Bisramganj thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.